Komisaun Reguladora Arte Marsiais no Polísia Nasionál Timor-Leste halo fiskalizasaun ba sentru treinamentu no klube organizasaun grupu arte marsiais husi KSPTL, PSHT no KORKA iha munisípiu Dili. Refiskalizasaun ne'e ne'ebé hala'o husi Komisaun Reguladór Arte Marsiais no Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e hala'o ba klubu King Kong JP Segundo Tasitolu, Aldeia 12 de Outubro, Suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, Tersa ne'e. Prezidente Komisaun Reguladores Arte Marsiais, Octávio da Conceição, bainhira akompaña PNTL no líder organizasaun IKSPTL Sukursál Dili Oeste, ba jornalista sira dehan, sira ohin halo refiskalizasaun ba klubu King Kong JP Segundo. Iha semana ida-ne'e nia laran, Komisaun Reguladora Arte Marsiais hamutuk ho Komandu Jerál PNTL, Komandu Munisípiu Dili, hamutuk ho komandante eskuadra sira, komandante OPS sira, autoridade suku no aldeia sira, lideransa organizasaun arte marsiál tolu, PSHT, IKS no KORKA sira, hodi halo refiskalizasaun ba sentru treinamentu, klube no ranting sira, haktuir ba rezolusaun númeru 45/2023, ne'ebé husu ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho Komandu Jerál PNTL atu halo refiskalizasaun ba fatin sira, hodi identifika loloos sé maka rai-na'in, estrutura responsavel másimu ranting sira, treinadores sira, treinadores sira iha sertifikadu ka lae, rai-na'in ne'e mak sé, rai Estadu ka, rai privadu ka, rai eransa ka, atu identifika ida-ne'e hotu, depois iha 90 dias nia laran remata, KRAM hamutuk ho Komandu Jerál PNTL sei hato'o relatóriu ba ministériu rua, Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura i Ministériu Interiór. Nia dehan objetivu husi refiskalizasaun ba fatin sira ne'ebé organizasaun Ikatan Keluarga Silat Putra Timor-Leste, Persaudaraan Setia Hati Terate, no Kmanek Wan Rek Laran uza hodi identifika loloos klubu sira-ne'e tama ona rekizitus ka lae. Iha fatin hanesan, konselleiru másimu organizasaun IKSPTL, Klubu King Kong JP Segundo, Enrique Manek, agradese ba Komisaun Reguladores Arte Marsiais tanba mai vizita hodi halo refiskalizasaun ba Klubu King Kong JP. Ami husu obrigadu barak ba KRAM ne'ebé mai liu tiha ona ami-nia fatin, mai vizita ami-nia fatin, maski ami-nia fatin foin mak rejistu iha KRAM, ne'ebé husi sira-nia haree sira mai haree ami-nia fatin, sira dehan ami mós preenxe duni rekizitus ne'ebé atu tama, atu harii klubu ida. Donaciano Magalhães, STL News.